Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken uɣeɣ tanumi yid-wen, ttawiɣ-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel gar zik akked tura. Dɣa ayen yerzan tiram. Ass-agi daɣen nerza-d ɣer yiwet n tbaḥant akkenni, aɣ-d-tessewjed yiwet n tiremt daɣen amack-itt, tagi d Rezqiya n At Ɛmer. Azul fell-am a Rezqiya. Azul fell-am, lɛeslama-m ɣer ɣur-neɣ. Yenna-yas winna, d aseɛdi, ass aseɛdi, ass ad yiflek ussan di ddunit, d ass deg temlal tasa d waturu. D tidet. Nekkni ass-agi aql-aɣ ɣur-neɣ d lferḥ, nemlal s Leqbayel, ad d-tuɣal tutlayt-nneɣ, ad d-tuɣal lecɣal-nneɣ, ad neḥmed Rebbi ad t-ncekkeṛ. Tanemmirt. Qqimet-d yid-neɣ, neɣ uqbel ayagi, d acu n tiremt i d-theggaḍ ass-agi a Rezqiya? Ass-agi, iwakken ar zik, tuftiyin, mi ara d-isemɣi llufan, neɣ mi ara tezweǧ tmeṭṭut, tedda s axxam-is, nxeddem-ten. Neɣ mi ara yili, ttmagaren yes lɛam ajdid waqila, neɣ? Ttmagaren aseggas ajdid, xeddmen-ten daɣen, xeddmen-ten akkagi, tunṭicin, si ɣer ma tḥemmleḍ yiwen, ad tbuddeḍ. Ad tbuddeḍ, neɣ xeddmen akkagi zik, ttnejmaɛen akk la famille. Tanemmirt a Rezqiya, qqimet-d yid-neɣ ad twalim tadwilt-agi ɣef uftiyen.